Caso comun y coriente, sino un pelea formal entre un grupo di mucha muhe pafo di EPB San Nicolas. E scol ultimamente ta haya su mes constantemente den luz negativo pa comportacion di studiantenan, tanto paden di scol, pero como pafo, riba tereno di scol tambe. Polis a confirma cu tabatin algun detencion na scol mes despues di e pelea y hincamento, pero no kier duna mas informacion pa no stroba e investigacion andando. Polis a confirma awe cu nan ta haciendo tur lo posibel pa por aumenta e esfuerso di prevencion na scol, cu enfoke special riba EPB San Nicolas. Ultimo siman a raporta varios incidente di pelea, tiramento y hasta atraco pariba di brug, di cual sospechosonan ta procedente di dicho scol. A tene varios tayer, charla y les di concientisacion pa por purba yega mas cerca di hobennan y explica nan e consecuencianan pa nan mes. Polis a subraya awe cu e responsabilidad primordial ta keda na cas di hobennan mes, despues nan mayornan, sigui pa nan docentenan y despues na polis. Tur mester realisa nan responsabilidad y consecuencia pa cada acto cu nan ta comete den nan bida.